Надежда, harapan, чистота, kemurnian, небо, surga, ну и достаточно. dan itu sudah cukup. 5000 лет человечество ожидало этого события. 5.000 tahun kemanusiaan menantikan peristiwa ini. С тех самых пор, когда первые люди были изгнаны из райских обителей за прислушание, за нарушение закона. Sejak masa paling pertama, ketika manusia pertama diusir dari Taman Firdaus karena melanggar. Но им было обещано, что семя жены сотрет главу змея. Tapi sudah dijanjikan kepada mereka bahwa keluarga atau keturunan dari seorang wanita akan merobohkan kepala ular. Человек очень хотел вернуться в рай. Manusia sangat ingin kembali ke surga. И все тысячелетия плакал о потерянном рае. Dan selama ribuan tahun, selama milenia, menangis karena kehilangan Firdaus itu. Но представляете, жить в ожидании 5000 лет. Tapi bayangkanlah hidup dalam penantian selama 5.000 tahun. И при этом Бог обещал, что обязательно семя жены сотрет главу змея, только не сказал, когда. Dan dalam hal itu Tuhan sudah menjanjikan bahwa keturunan wanita ini akan meremukkan kepala ular. Hanya dia tidak mengatakan kapan. Потребовалось 5000 лет, чтобы очистить род от первых людей до Марии Девы, до Якима и Анны. Perlu 5.000 tahun untuk memurnikan umat manusia sampai ke keturunan Yoakim dan Hana, sampai ke perawan Maria ini. Чтобы из этого рода Supaya дать миру, дать небу, Богу сосуд, через который и сойдет Бог на землю. supaya dari keturunan itu dapat memberikan suatu wadah kepada Allah di surga supaya dia bisa turun dan hadir di bumi. 5000 лет пришлось многим и многим поколениям исправлять всего лишь на первую одну ошибку. 5.000 tahun berlangsung berbagai macam generasi dan keturunan yang semua ini berlangsung karena satu kesalahan. Мы, конечно, в современном мире скоростей, технологий привыкли очень все быстро получать. Kita dalam dunia modern ini sudah terbiasa semuanya untuk dipercepat, untuk menerima hasil dengan sangat cepat. Информацию, Informasi, предметы, hal-hal исполнять свои желания очень быстро. sangat cepat untuk memenuhi kehendak sendiri. И даже это перешло на духовную жизнь. Dan bahkan hal tersebut juga berpindah ke dalam kehidupan rohani. Мы молимся и немножко недоумеваем, почему так Бог медлит с помощью. Kita berdoa dan kadang bermurung hati, tidak memahami, tidak bisa mengerti kenapa Tuhan itu, kenapa Allah itu lambat sekali dengan pertolongannya. Я 47 дней попастился Великий пост. Saya sudah berpuasa 47 hari selama puasa. Я молюсь сердечно. Saya berdoa dengan sungguh-sungguh. А Господь как будто меня не слышит. Dan Tuhan seakan-akan tidak mendengar saya. Потому что ничего я не ощущаю. Karena saya tidak merasakan apa-apa. Никаких изменений. Tidak ada perubahan apapun. Я не получаю то, что прошу. Saya tidak menerima apa yang saya minta. И вот полезно вспомнить эту историю Благовещения. Maka dari itu ada manfaatnya untuk mengingat kisah kabar sukacita ini. 5000 лет исправлялась одна ошибка. 5.000 tahun untuk memperbaiki satu kesalahan. Наберитесь терпения. Kumpulkanlah kesabaran И не отчаивайтесь. dan janganlah bersedih. Но Бог даст прощение только тем, кто будет похож на Богородицу. Tetapi Tuhan akan memberikan pengampunan hanya kepada orang-orang yang serupa dengan Sang Theotokos. Скромно, Sederhana, смиренно, rendah hati, тихим, tenang, стесняющимся. malu-malu, И сильно любящим Бога и верующим в Него. dan dengan sangat kuat mengasihi dan beriman kepadanya. Вот и весь подвиг. Itulah suatu pencapaian yang utuh. И мы прославляем сегодня Царицу Небесную, которая, в отличие от первой Евы, Kita memuliakan juga Ratu Surgawi ini yang berbeda dari Hawa yang pertama. помните, как в раю Бог говорит: Адам, где ты? Ingatkah bagaimana di Taman Eden itu Allah berkata, Adam, di manakah engkau? Адам прятался в кустах райского сада, стесняясь Бога, потому что он нарушил закон. Adam bersembunyi di semak-semak
di taman tersebut, dia malu-malu karena sudah melanggar hukum Allah. А Бог его искал не потому, что он не знал, где Адам, а потому, что он уже не видел прежнего Адама. Dan Allah mencari Adam bukan karena Allah tidak melihat Adam, tapi karena Allah tidak dapat melihat Adam yang sebelumnya. И помните, как на вопрос, что с тобой случилось, Адам, он говорит, жена, которую ты мне дал. Вот видишь, опять упрекает Бога, не я виноват. Сказал бы, Господи, прости меня. Боже, я виноват, я во всем виноват. Нет, жена, которую ты мне дал, она мне дала, я ем плод от запретного дерева. Dan dia pun membalas mengatakan bahwa dia berusaha menekan Allah, mengalihkan rasa kebersalahan ke orang lain. Istri yang kau berikan, Hawa, itulah yang membuat aku memakan buah dari pohon terlarang tersebut. Dia tidak terbentuk pemikiran untuk memohon ampun atau minta maaf. Berusaha untuk tanpa memiliki upaya untuk memohon ampun, ya Tuhan, ya Allah, ampunilah aku telah membuat kesalahan. Bukan, tetapi dia memutuskan untuk menyalahkan istrinya, bahwa Hawa, istri yang kau berikan kepadaku itu adalah orang yang membuat aku memakan buah dari pohon terlarang itu. А женщине говорит, Ева, что ты наделала? Dan Allah berkata kepada wanita tersebut, ke Hawa, hai wanita, apa yang telah engkau perbuat? Ну, согрешила, упала бы в ноги к Богу и сказала, прости меня, окаянно. Ya, andai saja orang itu berdosa, andai saja dia menyadari bahwa dia bersalah dan dia jatuh berlutut mengatakan, ya Tuhan, ampunilah aku telah berdosa. А она тоже оправдывается. Змей, который ползал здесь, Tapi dia juga он меня menyalahkan. соблазнил, он меня обманул. Tapi dia juga menyalahkan yang lain, yang mengatakan ular yang berjalan di sini itu, dia yang menipu saya, dia yang menggoda saya. Все виноваты, только не я. Semua salah kecuali saya. Вот как будет у вас в жизни, у нас в жизни ситуации, когда лучше признаться, что ты согрешил, что ты виноват, и быть похожим на Богородицу, которая от лица всего человечества сказала на благовестие Архангела Гавриила о том, что ей надлежит стать матерью второй ипостаси Святой Троицы. Она сказала, я раба Господня, да будет мне по глаголу. Alangkah baiknya jika manusia itu dapat mengakui, bahwa kita semua dapat mengakui bahwa kita bersalah dan menjadi seperti Theotokos ketika dikunjungi oleh malaikat agung Gabriel. Dan pada saat itu ketika malaikat tersebut mengatakan bahwa Roh Kudus akan turun ke atasmu, apa jawaban dari sang Theotokos? Dia mengatakan, ya Tuhan, aku adalah hamba-Mu, biarlah hal ini terjadi sesuai kehendak-Mu. И не оправдывался никогда, как Ева Dan janganlah pernah membenarkan diri seperti Hawa, seperti Adam juga. И никого не винить, то есть не делать виноватым в том, что мы натворили. Dan janganlah menyalahkan orang lain atas hal yang sudah kita perbuat sendiri. Никакие обстоятельства, никаких людей, Tidak ada keadaan lain, tidak ada orang-orang lain, чтобы не быть выгнанным из рая, supaya kita tidak menjadi terusir dari Firdaus, чтобы не быть выгнанным. supaya kita menjadi tidak terusir dari Taman Firdaus. Но набраться силы воли, мужества, когда виноват, склонить голову, сказать, Господи, ну я виноват, конечно, я, и больше никто. Даже если ты чуть-чуть чувствуешь, что да нет, ты был просто использован в той или иной ситуации, ты реально не виноват, тебя подставили. Dan kapan kita dapat bisa mengumpulkan energi atau tenaga untuk mengumpulkan keberanian untuk mengatakan, ya aku salah, ya aku bersalah. Dan meskipun mungkin kesalahannya tidak banyak, hanya sedikit saja, atau bahkan kesalahan tersebut tidak benar, bahwa kamu dipermainkan oleh orang, bahwa kamu difitnah oleh orang, bahwa itu bukan hal yang salah, tapi tetaplah mengaku, ya aku salah. Взять на себя вину. Mengambil rasa kebersalahan itu dalam diri sendiri. И даже если в голове тебе будет казаться, что если ты сейчас это сделаешь, от тебя многие отвернутся, над тобой будут смеяться, тебя накажут. Dan bahkan jika kamu berpikir bahwa ketika kamu mengambil kesalahan itu bagi dirimu sendiri, bahwa orang-orang akan mentertawakan kamu, mengejek kamu, menghukum kamu orang-orang.
Поверьте, что такие скорби очень быстро проходят и превращаются в великую награду от Бога тем, кто смиряется и подчиняется воле Бога. Percayalah bahwa kemalangan semacam ini yang dialami itu layak atau berhak mendapatkan penghargaan yang terbesar dari Allah yang agung. Ya, dalam kerendahan jika kita memperlakukan hal ini dengan kerendahan hati, dengan kesederhanaan dan iman kepada Allah dan kasih. И вот в отличие от первой Евы, вторая Ева, Дева Богородица Мария, сказала смиренным голосом, тихим голосом. Jadi perbedaan dari Hawa yang pertama dan Hawa yang kedua adalah yang kedua mengatakan dengan suara yang hening, dengan suara yang penuh rendah hati. Ответила на призыв Бога от лица всего человечества, всех. Menjawab pertanyaan, menjawab suara Allah untuk dan mewakili seluruh kemanusiaan, semua kemanusiaan. Я раба Господня, да будет мне по глаголу Твоему. Aku adalah hamba Tuhan, biarlah itu terjadi sesuai kehendak, sesuai firman-Mu. Может быть, по юности своей было 14 лет всего. Может быть, по своей юности она еще не понимала, что ее ждет. Mungkin dia karena masih muda, mungkin tidak memahami apa yang menantikan dia di kedepannya nanti. Umurnya masih 14 tahun. Ей будет 45 лет, 47 лет, она увидит, как убивают ее сына 33 лет. Dia akan berumur 47 tahun dan akan melihat bagaimana putranya dibunuh pada saat umur yang ke-33. И за что? За то, что он помогал людям, исцелял, воскрешал, наставлял. Atas hal apa? Bahwa dia telah membantu orang-orang, menyembuhkan orang-orang, membangkitkan, Исцелял, помогал, dan membantu orang-orang juga, учил. mengajar, membimbing. Из ее материнских уст не вышло ни одного обличения, ни одного оскорбления, ни одного сожаления. Dari mulut keibuannya tidak pernah keluar satupun kata teguran yang kasar, satupun kata perlawanan, satupun kata untuk menghina. Сейчас говорят скромный, это значит тождественно в современном мире, это слабый человек. Hari ini, zaman sekarang, jika kita mengatakan sesuatu dengan sederhana, dengan apa adanya, polos, itu dianggap orang-orang sebagai suatu hal yang lemah, suatu kelemahan. Поощряется наглость, уверенность, самоуверенность. Jadi yang diagungkan adalah keberanian, keyakinan atas diri sendiri. Как говорят, идти по головам других людей, лишь бы добиться своей цели. Seperti ada ungkapan, biar kita terobos kepala orang lain, yang penting supaya sampai tujuan. Быть болтливым, сообразительным, выносливым, коммуникабельным. Jadi orang yang gagah, berani, yang langsung apa adanya, langsung berterus terang dan mudah berkomunikasi. Лукавым. Bahkan juga terkadang Вот tidak mulus. это авторитет. Itulah otoritas. Это модно. Itu cukup ngetren. Это правильно. Itu benar. А смирение и кротость считается качеством слабых, слабаков, неудачников. Dan kualitas sifat kerendahan hati dan kelemah lembutan itu dianggap sebagai hal-hal sifat-sifat yang dimiliki orang-orang yang gagal, yang tidak berhasil. Кто-то взял и просто перепутал понятие трус и смиренное. Ada seseorang yang mengambil dan membingungkan definisi antara pecundang dan kerendahan hati. Слабость и скромность. Kelemahan dengan kesederhanaan. Так вот, смирение и кротость Богородицы были настолько сильными, что слабый человек не смог бы прожить такую жизнь, воспитать Бога человека и перенести смерть, прям контактируя с сыном, перенести смерть своего сына и служить его делу после его вознесения. Jadi sang Theotokos yang rendah hati dan rendah lembut ini, jalan hidupnya semenjak dia melahirkan anaknya, dalam perjalanan hidupnya bagaimana dibawa ke dalam maut putranya ini, bagaimana setelah itu pun dikubur, dia pun yang mengubur putranya, dan bagaimana dia melanjutkan perjalanan melakukan tugas yang sudah diserahkan kepadanya dari Tuhan. Orang-orang yang lemah, orang-orang yang tidak berhasil atau pecundang tidak mungkin bisa menjalani kehidupan seperti sang Theotokos ini.
И вот в этот день особенно обращаемся с просьбой к Царице Небесной, чтобы она помогла нам быть поскромнее. Dan pada hari peringatan ini kita memohon secara terkhusus kepada Sang Theotokos tersuci supaya dia menolong kita untuk menjadi lebih sederhana, Чтобы мы были чище духовно, supaya kita menjadi lebih murni secara rohani, и чтобы в нас вера горела хотя бы чуть-чуть похоже на то, как горела она в сердце Богородицы. supaya iman kita bisa membara di dalam hati kita, membara sedikit demi sedikit seperti Sang Theotokos tersuci. Ну, благодарю, конечно, вас, отцы, которые со всех уголков, с разных островов, преодолев нелегкий путь, прибыли сегодня сюда, в этот храм, князь Владимирский храм, для того, чтобы вместе помолиться. Tentu saja saya bersyukur kepada Anda semua para romo yang telah berkunjung ke sini dari segala ujung pulau-pulau negara ini